ngei. Se kan ram kong cu kan hmuh cio dih i kan theih cio dih bangin atu ah kan ram hi kan zoh tikah khattelei in cun kan lungre a thei ngai. Kan i cuanh kan i ngaih ngangmi democracy hi kan hmu lai maw ti hi atu ah hin thinphang ngai in kan um. A kan hruaitu lai a kan relpiaktu kan upa te kan sia te hika lei hin kan ralbawi te kan i bochan hna ling pi si. Cu ve bantuk cunin zeidah mipi nih kan herh ti kha i check hna usih ti kha atu caan ah vun i ruat hna usih ti kan sawm hna. Mipi nih kan ralkap hna thazaang a ṭhawn khawh nakhnga ding caah chawva ngaihchiah chuah kan herh ve. Atu tlawmpal ah Min Aung Hlaing nih thimnak a tuah lai ti si. Kannih kan Chinram ah nan theih cio dih bang Hakha, Tidim a biapi bik cem tein khuapi ahcun a tangmi si. Cu tikah hihi ah hin kan ralkap pawl nih an kan cawlcangh piak khawh lo a si ahcun Hi vialte kan dothlennak he a lak men ah a cang ding kha si ko tikah kha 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 vun ruat ṭhan rih hna usih law ana a rak tingka te i thi deng ten lam cungah kan rak au e hi ana tingnak Hi ana sin hi kan duh lo tiah thi dengmang in lam cungah kan au, kan khuang. Cucu nih cun a zat lo. CDM an vun tuah. Kha vialte khan in an doh, an do kho lo. Cu hnu ah an lung a dongh cikcek hnu le a kan ram a tlu a rawk taktak cang lai tiah an ruah hnu ah hriamnam i tlaih in kanmah Chinram chungin ral a tho. Kawlram pumpuluk chungah khoikan dah ral a thawh tiah an ti tikah Chinram in ti kha tuanbia a cang ding kha kan hngalh. Cuve bantuk cun atu caan ah ceuhma deuh bak ah kan dir cang. Min Aung Hlaing nih ana a ting in kum nga dengmang a kal cangmi ah atu hi election a tuah lai tikah kannih mipi pawl kan ralkap pawl zong si usih mipi pawl zong si usih kan dothlennak hi zeidah kan lawh lai ti kha atu hi serhsan i lak in kan ralkap pawl zong an um lio si tlang au mi phaisa a kawlmi zong nih chet tiah thazaang chuah in tu caan ah biatak thlak in hacang rial bakin an cawlcangh lio si ti kha kan theih dih. Cuve bantuk cun chim ka duhmi cu kan ralkap pawl zong nih mipi nih zeidah an duh timi kha kan ralkap pawl zong nih kan theihpiak ve u ti kha chim ka vun duh ve. Ralkap nih ralkap nan ṭuanvo nan tlinh a si ahcun mipi kan zapi te teinak kan hmuh kha si. Mipi zong nih kan ralkap kan dirkamh hna a si si ahcun kan ṭhohpanh khawh hna a si ahcun kan ralkap pawl zong nih teinak an hmuh kha a si ve. Cucaah aa tluk puang bak in a kalmi kan si tikah thazaang fak deuh in chuah ko usih. Atu hi hi hnu thla hnih hmanh a rau ti lo thlakhat le cheu hrawnghrang ahcun election a tuah cang lai tikah thinphang ngaingai kan si ko. Cucaah hacang rial in dir hna usih ti kha sawm kan duh hna. A voikhatnak bia kan chim khawhmi cu mah vial cun vun si rih seh law caan.